Woi, nyakitang awak kayak metegur ini terus, kayak ini kan kayak jalan. Saut cepok. Apa aja kena wakil di kai tak. Oke, oke, sini. Oke, mulai nyepam sini pada tanggal sio, oke, mulai nah. Mi pejalan. Ini tadi. Geros, geros, usap, usap, mara Pramo Santi bintlun. Minum biasa aja ke kafe joget biasa dimati dengokin ke gula abang, kopi abang. Men, men, men. Matakon sih. Oh, ale-ale. Len. Tumbén calonarang gogo precikan. Guru Drona. Ngerodan sepeda. Tuan amat nyak gitu deh. Udah gede, udah gede. Ini serius nih jadi. Suka paripurna. Penasar kono itu. Woi, depané déwék lamunan tadi. Pak, dung, dung, ding, dung. Ayo, angko. Wah, tumben mapayas kéné ngungkep saja. Kapuk sing lah gaé né. Né khusus né. Odalan di Sarin Gong 15 menit sebelum ngigel nelpon. Ngap, ngap. Iku bé kerauhan. Kéngkén kerauhan. Oh, yo, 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 yo. Awal lah, awal. Iki kubé lagu itu. Néné ada calonarang pangisi penasar. Penasar beralangan. Penasaran lah dan ini. Nah, sing kéngkén wang ngaturang ayah di gumi Pedidi tuh. Wih, né gumi paling sugih mula. Banjarwani gumi paling sugih. BRI ngelah. Pegadaian ngelah. Gogo ngelah. Kayang nasi bejek ngelah. Apin sugih CCTV, kotak dana punia tetep ilang. Empet-empet angkiang. Ini khusus untuk nangkilin Dané Gusti Patih Pongék né. Nah, kalau tiang nak jujur né, bas mapaksa, yén sing mapaksa nak bolongan ngoyong jumah. Kéné idup iragané jani. Oh, pang serem murtone, dadi penasaran, bekeh wonge. Di mani mutan ke payune. Ngelah ke gaéné. Dini raga watu di jagat mengkuwut. Penasaran kéné, Gung, penasaran, Gung. Cara lélé kuangan iya. Krana sing ampun, coba pikir, aget kamen kapuk manggung. Nak bu lau-laulan né. Wah, mamat amat. Amat amat. Paripurna. Banyak serem tuh. Serem tuh, serem tuh. Oh, karena kayak mondres paling gini nih. Dari nyakitan awak kayak gitu gini terus kayak ini kan kayak jalan itu. Tuh anak ketemu buduh-buduhan kayak gini. Pidan nunggu nyalon kayak sing gini. Kalah bener terus. Né angon kenal bayu. Ada né lantas dini raga memarak. Wah, berat, berat ternyata nih. Itulah angkiané. Tapi seken yén ngraosang iraga idup di Bali cara jani, né angon matetimbang. Tanggal ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, ibi nak mula cuaca ujan nggih. Seluruh Bali ujan ibi. Yang mulih sing nyidang ngaohang duur jemat nih ya. Biasa nak beten ya, duur jemat. Di meliling. Empat-empat angkian kaina. Oh, Bu, dari 12 mah itu kéné-kéné, Bu. Nih. Wayah. Aduh, aduh, né tiang marekan dini lantas di jagat Mengwi. Ngajak adin tiang I Ketut Kartala. Dot. Kengalin pesu. Ini tuh ngencak kan gitu. Jadi, hijau. Ayo, ini Kak Pesu. Kengalin. Dot. Tiang rain beli. Wéh, luung munyin ci tiang rain beli. Koné penasar jani. Penasar nih. Penasaran kayak ini. Ngalih kenjel kayak kelicak-kelicak ini. Bisa sing lah gaé asané itu. Yang udah san mara oraina penasar. Jam tengah kutus ke teleponnya. Agak nggak boleh celana. Baju sing apa gitu. Ini kan ngelah. Mau makelo beli matepes kéné tuh. Nah, pang taén kéto asang penasar. Itu jelema mentas di aspal kebus kayak ngigel kéné. Sing sing ketong sing nyapa penasaran yang bedik. Wah! Nah, kéné ya. Pang maciri pesun cang jani. Pang maciri pesun cang ini tuh. Cang magending beli nartai. Magending, cai magending. Oh, magending nah. Misi kedék tuh. Pang nyak mabah penasar bedik. Nah, nah artiang gending cang beli. Wah, itu ngartiang gending. Nik gaya. Wénten imah niki nucang. Nah, iya nuju meli nasi bejek. Ada misi embo lan kecap. Adi kéto yang beli gending. Mah kéngkén atin gending cini. Cang jak sing ngerti kena. Ulang, ulang, ulang. Wénten imah niki nucang. Iya naliang beli pretiwi mone ada kaucap tuh. Oh, bisa aja. Juara satu bidan. Nuk kadén. Satmaka I Bagya Kejati. Nyimbayang beli cara ya Isanal Bagya. Entut. Ih, wayah ya tuh. Tambah seumuran. Ini gambar lagi sepi. Cici magending bikin gambar nih. Gambar, gambar. Apa, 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 apa? Nah, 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 nah. Nah, kedingah, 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 kedingah. Patuh kuala melenan. Patuh ya alih di gopane, kéwala melenan ya pinaka lian. Nanging patuhne ketuju. Tetujone nak besik nyentut, tengawan kelawaning tengepot, besik tetujone patuh gopane, kéwala melenan pinaka lian. Ya mapirian. Diastun ya melenan sing taen ya ngelah keneh mapairian, melen secara perilaku, kéwala tidak pernah berpikir untuk saling menjatuhkan. Maka jati. Sida ya masikian. Diastun ya melenan, diastun mapinayan. Goba rupa melenan, kéwala tetep bareng-bareng, tetujon bareng-bareng, midang mabesikan. Nyak sakit, Cak. Nyak. Apin ya gobane melenan. Apin ya goba melenan. Iya, sing taen mapirian. Sing taen mapirian. Ada cara beli ngajak cang. Bikin. Apin beli jenenge rengas. Cang jenenge enduk. Mula tetujone patuh mai ke mereka. Ngaturang ayah, pang maan, idup pang payu, mapinjukan pang tulus. Yo, semua ada. Prakatang iga, iga prakatang. Ya, Cak. Ya, nih. Hah? Iya, nih. Aduh, Beli. Saja cara munyin Beli ni usah. Kéweh. Kéweh, pang berek ni kéweh. Aduh, ini kelincah lo, Dik, Beli. Bang, ya. Apa kelincah? Wih, payung. Meli kasur jila lima. Meli kasur jila lima. Ngaba pipet ka padebel. Ngaba pipet ka padebel. Lacur sang dadi pragina. Lacur dadi pragina. Man karpet tetugel. Meli kasur jila lima. Meli kasur jila lima. Menang kaja kejung payah. Artine? Lacur dadi pragina. Lacur dadi pragina. Ngikel sing mabayah. Busan cang nyatukin Beli. Ane penting kan maan raga ngaturang ayah, ngiring Ida Sesuna napak pertiwi, kan gitu. Hebat. Oh. Udah mau keluar nyentut. Maksud Beli ya? Lang ya. Dok, serius. Bo tawang cang beli. Uli busan bo tepuk cang beli peluh telah pesu tetel. Nak sing né gaén jani. Nak Gus Meli bukané dadi penasan. Bodas kéto. Kempli dadi dukuh. Bodas kéto. Mono berhalangan mangku gelem. Pangah sebelan. Kempli sibuk. Men kujang, di kapuk sing idang sibuk. Adi kéto. Nak nu sedeng ngrunguang calon kurené jumah. Ané cén to. Ané cara magicom. Ané sing bahanga pesu mara. Ajak ngomong sing mesaut-mesaut. Men adi bisa sing saut? Beli jegég nengil ya. Oh. Nak sing bisa ngomong. Maksud nak Bali to. Oh, gitu. Dari mana? Oh, nyak sing saut. Aku dari Blitar, Mas. Ngejoh-ngejohang kenyaman kaya nganten. Saja. Di Blitar ngalih kurenan mulih dadi Gusti Haji Kapuk. Ya, baik. Kéto dadiné. Mirip. Yén payu juang to. Aé, nah. Pang sing pocol mobil bo meli. Oh, oh. Ngigel terus. Ané jangkutin sing ada. Aduh. Daripada kedis gak siap jangkutin. Ulungan to aja. Né cang gedé kisah yang beli mobil cang gedé yang beli. Ulung bukané makanya kisah-kisah ya. Bisa ulung. Di Karangasem. Di Karangasem. Oh, kadang-kadang ada suak, bluah. Oh, ketemu nih. Kayang kebo awak nih, selem. Aduh. Né rané. Gitu. Di dino apa ya, guys? Nah, kéné to. Buka tulisan to helikopter, buka. Oh, nulis buka. To nak suba umur to beli. Patuh cara semetoné jani to, to. Ané jani satuang cai tut. Oh, ni tolih ni to, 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 to. Mabunuh ya to, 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 to. Peturu umur ya monto to. Nah, mula ya nak mabunuh, nak jenik-jenik mabunuh, peturu jenik-jenik. Oh, satuané ya lén. Nah, apa to? Oh, sekolah, sekolah, sekolah mainan to satuan. Iya, nak jenik-jenik sing nyatuang sekolah. Apa sana? PR. Oh, PR. Udah buat PR. Belum, aku lagi nonton. Nonton. Jenik to. Oh, nak jenik. Yén bo ané mara SMP ya. Ané SMP? Ané SMA jak model lén. Lén satuané. Ki ke mana kemarin? Aku nggak tahu, Cuk. Kita satuané. Saling cuk-cuk. Oh, saling cuk-cuk. Yén suba nak kuliah aja. Yén suba kuliah. Ih, aku nggak sempet pulang. Aduh, rame sekali di jalan. Males aku pulang, anjing. Nak kuliah, nak kuliah to. Yén para umur 40 mara nganten. Yén 40. Lén satuané. Satuané. Eh, mbok tu pidan mulih dija nganten. Oh, sultan nganten. Kuda panaké. Oh, ngelah anak. Oh, yén suba umur 50. Umur 50, ya. Yé, kuda cucuné. Cucu dah kola. Oh, yén umur 60, lén. 60, lén, biar. Kuda asam uraté. Yén umur 70, lén, bin. Lén, bin. Kuda timpalé nu idup. Yén umur 80, 80. Kuda séwan kompor. Yén umur 90, melengok-melengok kéné mah. Adi kéto? Engkinya. Pikun, bo. Aduh, beli maan survei lah nih. Bo biasa to ya, tua-tua cara jani ajak motor terus. Tolih lima, tolih lima kekeh. Oh. Yén bidan deh. Tolih, tolih, tolih HP. Oh. Makanya yén nak bajang-bajang melali ngaba HP cekrek, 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 celkuran cai jumah. Oh. Munggahang canang di bempat kali cepok munggah. Pang kuda munggah? Pang lima. Adi bisa pang lima, canang besi munggah pang lima. Munggah di Facebook. Munggah di Instagram. Munggah di Twitter. Oh. Munggah di apa adanya di TikTok. Oh, di TikTok. Munggah di YouTube, mara munggah di pelinggih kanti kiap kak. Kéto jamané jani. Aduh, beli mula. Wah. Cang makita matakon kén beliné. Ibi cang maan mulih ka Kawo. Maan umat kuren dia. Oh, sing di Kawo, di Kawo di cang maan. Bukan yang dini. Ah, oh, beli orang masalah, ibi. Oke. Tuh, aduh, né mati lo rumah tuh, engkén beli adi bisa miyegan. Jelema sombong. Adi kéto. Pidan nu idup ajak ngoto meduman waris. Iya, mula ajak bagi waris. Iya, ajak bagi waris. Telung aswara iya, Bang. Telung aswara cang. Oh, met kéto. Sing idang maya SPP, panaké cang maya. Iya, kéto. Kéto. Sang sing nyidang ma-SPP, iya, saya. Selunglung sebayang tako, di adi bisa, di mati bisa masalah. Minum biasa, ajak ke kafe jogéd biasa, di mati dengokin kemu gula abang, kopi abang. Men, men, men. Matakon sing. Mati kan sombong, sering dadi Betara Hyang Guru, amat berkah itu. Mara mati kan sombong. Dong sing. Aduh. Dong kéto, dong kéto. Begitu, Bang Dawang. Sajang beli ajak, ajak. Nak mati to dia bisa matakon. Betelah peluh kayak begitu. Nah, besik kan? Cang nepuk ini di medsos nepuk cang. Ada nak tabrakan beruntun di perempatan di apa dan nuju ke gubuk. Ané di Kediri takonan. Ada di Kediri. Kéngkén, Cung? Ané di perempatan itu. Oh. Tuh, mati itu pragina, tuh makan di Saréngkong, paling alih mangku dong, alih mangku pragina. Maksud beli ya? Yén pragina arja, alih angon mangku, jeg makelo ngirinang upakara. Kéngkén modélné? Yén tukang rangda angon mangku, jeg lah melait. Adi kéto? Woi! Coba, coba, pergi, coba. Tukang rangda. Tukang rangda. Wah, tukang rangda yén pragina arja. Yén pragina arja. Jamak suci nang ilénang. Gitu. Ngedisang gitu paling répot. Men kéngkén? Tatakang limané kama ketis. Ketis. Anu niup bin pragina. Pragina. Lain ini. Kéngkén? Geros, geros, usap, usap, mara Pramasanti bin telun. Kéwah. Aduh, kéto unduk. Nah, gumi jani dong. Oh, dini raga perlu selektif. Perlu raga selektif, di dija angon becaté. Oh, dija angon becaté. Dija angon adéng. Oh. Umah pun do adéng anggo. Oh, maksud beli ya? Ada umah kena api, yén to angon kuwi ngalan telah. Ané nulungin pragina masih? Patuh. Kéngkén ya? Jemak ember kapuas, yé, sing isi, yé. Pemadam kebakaran teka pragina masih. Pragina masih. Nguing, nguing, melindar jalané matutup. Kelod laku semprot, yé, buk. Pun lah, Mas. Ya ngrangda sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Sing dadi ngrangda pun. Manusa. Mai-mai mémé suba lesu. Ke puskesmas pasti kunyung. Aduh, aduh, aduh. Kéweh. Bapak mati sekali ngigel nih, Bapak. Kéné beli, nak usan ada rena jak kapuk. Nggih. Bedik-bedik aja lu gitu ya, Pak. Jam 1 Ida Betara Bumi Sina. Jam 1 Bumi Sina. Kalah Ida Betara di Saréngkong kén gogo percikan. 24 jam Ida ngadeg. Iya dong, Betara. Ida Betara cuman nyidang sampai jam 1. Sing kuat begadang. Aduh. Beli aja kan. Kéné, Cot. Oh, men, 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 men. Padané raga dini di madan di Mengwi. Di Mengwi. Ngiring sapa madeg Ki Bendésa Gumiar. Wah. Wayah suba dulang mangap, ya. Ida pidan maparab duga dwalaka Gusti Ngurah Pongék. Adi jelék kéto. Sekan nih. Saya nepuk bendésa kerauhan. Oh? Ini kan nangkilin tiang beli, sengap baru payu sengap nangkilin. Patih ngejar nih. Benyah. Ajiné teka, ibuné teka runguang ngurah nyén jero. Nak kéngkén kan mapriksa apa. Bener. Kata tak nyén sat beli-beli nyén adan patih gitu ya. Kelo telep umah kapuk. Telep kini menjalan. Jani tangkilin, jani. Jani, jani tangkilin, wong jani. Sing lewat jam 1 pang sing lewat corona jam. Delone bos ledet-ledet. Ramuan cap orang tua. Anggur kolesom cap orang tua. Produksi Banjarwani. Milik Kak Mangku Jenggot. Tawang beli tuh. Kewah. Tawang beli tuh. Tawang. Nyén adan. Nyén adan. Aduh, kayak awak kayak ini. Tawang kayak gini sih nyak pokoknya di penasaran. Ada yang kayak mondres. Pang daen. Iya, kayaknya ngigel cerong moto ya ikepik. Waduh, ada, ada. Ih, busan. Uling semalu kan seduri sing pragat satu. Ih, busan konyang bakat sapat ciné ja yo. Yén to bang meluasang ke Blumbang aja. Bayang-bayang stres. Adi gitu. Bayang balik. Aduh. Jani kéné. Oh, jani. Tangkilin dané Gusti Patih pang sing ulian cai ulian beli ngerot karibawan dah. Nah, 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 nah. Nah, pang maan beli mengasuh, malu negak sambilang tangkil déh. Beli menak Betara Wisnu malu. Ada iya. Wéh. Nah, pragat semuanya nih. Pragat. Ngomong. Oh. Oh, itu moto, moto ini. Ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Oh, ngerti ya, ngerti. Pasti kadang nak minum kan gitu. Oh, gitu lah, nah. Nak nu golo kuping nu mangsel to. Oh, selain kuping. Aduh. Nih, gén bo sing ngidang kak ngai ke pongor. Adi gitu. Kéngkénang yang ke pongor boleh lekat ke pongor. Yén né dadi patih. Yén né dadi patih. Yén dadi patih. Jam 4 sing suud orang. Eh, tiga, tiga. Mé, mé. Oh, iya. Ayo, tiga. Oh, ini biasa ngerti. Oh, bisa ya. Bodoh, bodoh. Sandal kutang. Cang, orang cinyungsung sandal gitu. Amat sombong. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh. Ini tulis sampun di tuku mangko. Wah, inggih mamitang lugra titiang Gusti Patih titiang parekan Palungguh Ratu sampun sayaga. Pedek tangkil ring karang kepatihan lurus. Medal anggan kudu lurus. Inggih madaging sakadi atur belin titiang, dané Gusti Patih lurus medal titiang sampun sayaga ring bencingah druéné lurus-lurus. Astaryo. Sakit pasang. Wah, Déwa Ratu génjong guminé beli. Makejeran, makejeran guminé sapamedalané Gusti Patih. Oké, lurus, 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 lurus. Mijil pasira pendésa kunjungan. Nah, sang maraga pepatih ring jagat Mangui, hah? Magelar Ki Pandésa Gumiar. Pandésa Gumiar. Ananda lestari makan paingan. Wir, ayo pendah kuyan dirasa-rasian nani setimpung raja manani. Yo. Titiang, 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 parekan Palungguh Gusti. Ring dija, ring dija, Yan ruruhan maring Pempatan Agung. Maring Pempatan Agung. Bener. Sakadi Gusti Ngurah Pongék. Pempatan asli. Asli tuh. Awas kelés kumismu. Pakai tikus, pakai tikus. Laluh, ayo bong iga, laluh. Yén rerehang titiang ring Pempatan Agung ring Catus Pata, tan bina kadi Sang Hyang Catur Muka. Tumbén nepuk patih kan meni kantut. Ngrobok banjir aja. Kéngkén ngiserang kumis misi. Eh? Hah? Iya. Yan ruruhan maring tengahing segara. Ditu pasih ditu. Riko, riko pasih, ya. Ditu limanku. Sadur. Ada masalah apa ya, Ko? Kan bener sadur gitu lagi. Hah? Maksud? Oh, nah, lot itu ya. Mau di pesantren kan? Sampai lah kopi ya. Eh? Mulai kumis meneh, ayo, ayo. Tumbén nepuk kumis patih cerejat bikul. Adih, bisa kumis meneh duun gigit nih. Oh, Dil. Ya. Ya. Oh, ini konen, konen. Iya, ring tengahing segara koné perangkat. Perangkat apa? Ya, tengahing segara. Segara di tengah apa di sisi? Oh. Ané kambang tapi né nyilem. Mang né kambang? Ané kambang cara sesuatu yang isi batung tapio itu. Tanah air Indonesia. Pergi, Kang Inang, nih. Kiri, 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 Pak Kelapa jauh nih, nah. Nah, tapi dia biasa jalan kiri. Baik gitu. Pejalan patih, pejalan patih. Patih. Pejalan patih. Ah! Lah, lah. Harus mawibawa nih, berjalan harus mawibawa. Ya, tuh kan nih kebek. Iya, ring segara kadi pangadeg Ida Hyang Baruna. Ah, sakadi Sang Hyang Baruna. Awibawa. Abinawa nénten wénten nyaman pada. Oh, iya. Titiang, titiang. Awi kita pulau apa ya? Nah, artiné? Ngiring gelang ngigel. Nah. Peduri lampahing ulun yén kawingking tiang mriko ke tengah ya. Peduri lah. Oh, peduri, ah. Oh, Jil. Oh, Jil. Jani goréngan cang ibu talu. Peduri lepah. Ah. Saya ke, saya ke. Nggih, durus. Arah selidang. Nah. Ah, sekarang, sekarang, sekarang. Nah, misi co ini. Oke. Aja dong, aja dong, aja dong. Hah? Aja dong, aja dong, aja dong. Apa orang itu? Jodoh, jodoh. Tapi yang ojo. Ini jawabannya apa nanti? Duran doh, duran doh. Oh, duran doh. Cuman, cuman. Aja doh, aja doh, aja doh. Duran doh, duran doh, duran doh. Duran doh, duran doh. Manyutang nah. Aja kula. Kumis, kumis mulai. Oh, iya, semawa. Bicara lengar di nguri-nguriang kumis. Di zaman kumis kita, Wak. Adi, ngorta ya beli dari Gusti Patih. Nakal bedandang malu. Order beli naik. Apa aja semawa, aja semawa. Duit semawa, duit semawa. Apa itu kita bawa? Yo. Yo, yo. Nah, bertembang, bertembang, bertembang. Bang, yang ini, ini. Titiang dané Gusti Patih dados matiosan tata wedanan druéné. Yan inargamayang titiang tan bina kadi ula tan pabisa winangan déning Paksi Raja. Kadi asapunika kocem tata wedanan druéné, napi menawi wénten dané Gusti Patih? Kénkén ja lelipi sing misi upas, cotot kéné kedis mati. Nak wénten napi? Ledang palungguhan punika ring titiang. Duaning titiang sampun prasida mangda dengan Ratu. Mangda ada antuk titiang nampun nyuwun ri sepedel wacanan Palungguh Gusti. Mangkin cirnayang napi titah. Kumis duéné ben menekang. Ada nih cara jani, Paman. Wénten kadi mangkin. Nggih. Banyak nih pengkeriwet. Itu di tengah pekan nih. Ada ucap anak madagang bé celebu. Maring tengahing pasar, anten anak ngadep bé celebu kénten. No. Ring pasar napi niki? Pasar Cau, itu kan ya pasar keramikannya. Awak Bongorto. Beli. Jani gorengan ikan dong talo. Lén suba teko durian sing nawang satua, takon beli. Pasar Cau. Ring Pasar Cau. Wah, jani Paman ngajak gelah lawan gelah. Temu ke peken tengah peken Cau. Jaga nureksa mangkin di tengahing pasar. Oh, bener. Inggih, inggih, inggih. Yén kénten ngiring alon-alon, nak pasar Kerambitan jam 1 wau buka. Mangkin ring Pasar Cau dumun. Pinjam ngereh nasi di warung dunia. Jalan, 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 Paman. Nggih, yén sampun jam 5, mén tuli ngadep nasi. Nggih, terus, terus, terus. Nyelesah cara bis ring blok. Misi yang mentandang bedik sakit kita nak. Apa itu tuh basang tuh kayak itu. Pembina tari Nyoman Kebik. Ya, niki Pasar Cau nih. Iring-iring melinat mun melinat di Jepang. Ingin ngajak balang sangit main. Ini dagangnya jadi beli. Ratu Betara. Pak, dudung tung, ding, dung, ding. Swastiastu. Swastiastu. Ratu. Sira ngajak balang penepukan mriki? Sira balang. Nepuk balang kéné-kéné kan. Gusti Ayun titiang, ah. Oh. Ayu kita ningah. Misi ayu kita ningah, ah. Kemudian, mengalu, mengalu. Adi misi. Ratu Betara. Adi misi bol céléng. Ngirim di PLN. Ih, kuda pire jani aki lo. Ayu. Ayu kita serama setan. Apa tuh? Sing tadi nyacat-nyacat lu. Ayu kita cuma cari saman sana. Bungut boy, itu si Ayu nih. Yé. Lu kebek yang order mau. Kadén cang di PLN magaé beli. Ada gitu. Watt apa dan kabel ke isi lima. Masya Allah. Masya Allah, masya Allah bungutnya. Boleh kan kayak gitu anjir. Koné Gusti Ayu niki. Oh, Gusti Ayu. Gék Ayu Ireng. Ayo kita secana. Misi legu, misi legu dulu. Eh, sakit tuh, eh. Aduh. Alah, beli jeg lempah beli saja ya nak marut sing adi ting-tingan. Beli gitu, cingangin-cingangin. Mi pejalan. Waktu pejalan cicing bejerung plastik. Awang rayu ah. Nah. Ayo. Nah, berai. Coba, coba malu. Ngigel, ngigel jumah gelas. Nih, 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 rayu nih. Oh. Bén, nih rayu nak bagus tinggal nih, Ut. Tambah, tambah, apa kilo-kilo ada di peken. Ija nih tinggal patih tarik benang. Nih, metut. Ayo kita kok metut. Benyah bu ya beli ya. Dija maan kaos kaki nih. Ngomong win kok si bocang bungut ini. Aduh. Kewah. Ayo, ayo sarama kanu kakang. Apa artinya? Sing dadi keto kakang. Hiroshima, Nagasaki. Perangkat. Aduh, beli lah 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 itu. Niki Gusti Ayu. Nggih. Di zaman Gusti Ayu kini anyut lah dah. Sing ngonyang Gusti Ayu hidup nih agat. Ada. Aduh. Gusti Ayu. Pepaya, pepaya sebecian niki napi niki napa nih? Adi ketok beli cara tanduk sampi. Gusti Ayu. Mriki. Kewah dadi nak jegég. Ini orang ini jegég. Aduh. Seru, seru lelakut di tangga luang. Ya, jangan tuh, Pak. Ana caraka. Nah. Ana sawala. Apa tanya? Ni suba. Emba. Ngono nang ngono biasa ngono. Apa ya ora awake yo. Wih, jangan kemaluan. Apa kemaluan? Jangan malu. Lebihan lah. Duduk. Nih. Jak ngorto. Benang, benang, benang. Ais, oh. Ais, pih diketon. Oh, mi, di ais. Nya, cicing mejuang plastik saja. Ayo kita kenyem-kenyem. Iya. Kenyem-kenyem nak kumis melaib. Tumuhne pental kumis tuh. Ayo kita nganggo kumis kucing. Tumben jani tiang nepuk empat deh, mat. Maksudnya? Maksudnya? Mak. Ngono nah, ngono, ngono, ya. Aja ane selindung aja. Aduh. Swastiastu. Gelang naik ke puskesmas suntik. Ini lebih melengok-melengok ini kan berpikir bener. Milu mah penya memen pangahnya. Biasa tensi tinggi nih gede-gede. Oh, meme, meme, cuma embah jangan nak gitu. Lantas nengil. Milu nengil nengil lantas nengil nengil. Sama daso kabeh nang tawake nyen. Nengil nengil gua ke gini nyen. Udah ni oke mulai nyepam sini pada tanggal sio oke mulai nah. Nengil nengil oke gitu. Bingung ruang bang di sampingnya. Mulia serewamu. Dia bingung kayak ngajak ibu, ibu ngundang di sini. Kai itu mah gaya ini ibunya. Mau kayak lucu semua bayar. Tumben jani ada patih panas dalam. Eh. Bang, bang lu patih, bang. Bang. Oh, orin, orin beli orin. Kayak cara. Ibu nyekuli baru ibu main kumis gitu. Kita saja aja ibu nih. Kita orang awak itu aja konyol mau jadi kumis ya nah. Kayaknya orin ibu mau itu pedalem kayaknya mau ini kumis ibu kan ini. Ini lah berangti kayaknya. Gusti Ayu. Icén nak nunas lipstik. Orto, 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 orto. Jadi sing lipstik wak pesu. Di kira lemah bayan tepuk tangan. Itu mana yang bayar itu. Maksudnya oto, oto. Oto, oto, Gusti Patih. Apa? Apa saut cepok? Apa tuas? Apa aja kena wakil di kai takutnya. Ibu nang oto tuh kayu ribu oto. Aduh. Ya kena sekencang nih. Mau nang oto, mau nang oto kayak apa aja, ajin bonyan. Mau nang oto, mau oto, mau oto. Oto lah, oto. Coba apa kota? Ore, ore, beli ore dalam nih. Ore, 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 dalam oto. Beli jago ah. Ago ini kutung. Mana, mana? Beli jago. Oh. Hai, cewek. Eh, bisa, Mama, bisa. Bisa, Mama. Akhirnya kamu bisa bicara, Nak. Gusti Ayu. Lawan. Ini guru nih liwat, no. Ada ampun apa? Aduh, aduh. Ini, Kak. Bapak kamu pasti jual larang ya? Itu nanti. Bencen apa pate gitu. Nah, sautin, sautin, sautin. Cara cicing kamu kurang mereka mah. Aduh, makin mesaut. Aduh. Nah, Bang lu jago. Habis deh, etik. Saking papi puarah kok kita datang, men. Kak. Weh, celana, eh. Cara buruh nih yang biasa. Aduh, Déwa Ratu. Ini biasa aja. Sama kanara. Nah, jani marah, Gusti Ayu marah. Laksamana. Apa Laksamana? Saksana. Aduh. Kecewa kayak gitu. Kena yong sumpuk. Multipah dong. Iya, iya, iya. Eh, cewek, kita udah ngomong. Gimana deh, gimana, gimana? Mari, mari atuh, mari atuh. Ah, iya. Ini ompake jak yang pun. Betul, betul, betul. Hai, cewek. Bapak kamu pasti jual canang ya? Ya, soalnya ini tandingan bunga ini di kepala. Soalnya ya, aku juga tahu. Penyalah, Cek. Nah, kawan, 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 kawan. Yén patih, aduh, nyang wibawa. Cuma kenyang-kenyang kita pegat apa ini? Aduh. Wéh, kita wong pawesi kita. Nah, coba. Coba, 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 coba. Sekarang, sekarang. Wéh, kita wong pawesi. Apa, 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 apa? Adik kita. Oh, aku ada tanya di kita. Orang, orang. Nah, kita tuh kali lame, Pok. Jangan dipatih, wah, kita di penasaran. Ada, halo, kene, oh. Kayak cowok saja, kayak ngempong ibu di tengah nih. Ini gering sakit lah sekali nih. Ayo, kayak Ayo, mana, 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 kita saja, kayak Kita wong pawestri. Eh, kita pang pawestri. Apa puang? Wang pawestri. Ah. Wang pawestri. Sang apa pinaka dasa nama? Sang apa pinaka dasa nama? Dasa. Tan arep. Apa tan arep? Ini ibu ngomong cepot, cepot gitu. Oh, oh, gitu artinya. Oh, oh, tan arep. Anggap kayak latihan. A, B, C, D. Saut, saut. E, F, G gitu. Oh, sambungin, sambungin. Nah, sambungin. Beli nampingin nasi bani ordo gitu si Batik. Jani ada janggo meperiksa. Ke wismanya, ke wismanya. Cek tensinya. Wah, menek tuan panas. Jero. Jero nak istri sareng kalih, kénten dé titiang. Gusti Ayu, mriki Gusti Ayu. Nih, Ratu Betara. Nih, Jero. Nih. Mriki. Gusti Ayu. Kada. Kada cang Sugriwa. Sayang. Iya. Yang. Iya. Yang. Iya. Yang guru main. Kada cang bangki. Sabaran adi. Oh, sira. Apa? Uli dija jak onyang mai. Tamplaké muut bawa. Sing ngerti bahasa Kawi. Oh, aku ada tanya lawan kita wong pawestri makeruang sana. Tak sudi. Sing ke pura. Cék, nyi pang bisa bahasa Kawi to, Haji. Saking ni puh kita datang. Oh. Dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau, itulah Indonesia. Jintan, Jintan, kamu diam ya. Ya, boleh. Déwa anak istri kénten dané Bion Désa. Jero, jero anak istri. Ah. Jero, jero anak istri. Oh. Apa nak kena? Sira raga niki sareng kalih. Awang siang. Kéto saya matakon. Jero, jero anak istri, nyiaga lah panah. Titiang nénten sapanah. Apa? Sepanan. Tiang sing ada lén. Titiang boya nénten tios apa semanak. Kita pakai siapa? Titiang wantah madol niki di Pekan Cau né beli. Oh, dagang nih. Niki dagang gila bener. Tiang dagang lain istilah. Dagang, dagang napi? Dagang kéné. Ada, ada. Makanan ciri khas Palembang. Hah? Empek-empek. Ais. Ibu loh nih. Kan ibu, kan ibu saya nganggo. Aduh, mujid ibu loh itu. Bungut bocrek lapah di kauh nih. Bungut yang enak polos. Apa selepang masuk? Wah, cocok. Jero niki madagang sareng kalih. Sayu ati. Napi adol? Nasi ajeng. Sia nasi. Tuh nasi ajeng. Niki ajengan beli. Niki ajengan bé céléng. Lagi ceker ayam. Niki toya bungkah. Toya bungkah. Ada coba wisata bungut dah. Wih, perayaan nureksa ikanang nasi. Wah, nasi limang kali kapun. Tadi 15.000 nih, Kak. Mi kan bayarnya no. Ora ngamah kan kéweh. Nasi apa-apa tuh, Bli? Kayak mangku nih. Oh, ibu mangku nih. Ngamah nih bojok. Sorry, ku. Wah, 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 ini bukan ini. Waduh. Kayak cuma aku tang gumi kayak. Tadi ada mangku kekenya kasar saja apa? Kok bahasa mie itu? Ya, ya, Li. Ya, ya. Ya, mali. Hai. La ilaha illallah. Bejo. Bejo, Bli. Jero beling-beling, jero beling-beling, jero. Belingin. Tumasin. Kenapa arep kita mata bening? Sesek kayak bungut bom. Ah, jangan, Kakak, aku masih pek rijin. Pek rijin. Kayaknya dulu. Aduh, aduh, boleh nih. Nyak cara ordo nih. Misi bok. Misi bok. Bok apa tuh? Ini pelapas nadi cara kulit jelema kan. Meh. Sajan cara ordo nih. Ini kalbindar, Bli. Beduk. Aduh, Dewa Ratu. Pas maro dua bungkus ngalih. Jadi kan sebut. Dengan cemang dulu mah. Wih, seket. Tapi ide. Kayak gini nih, lagi ide. Aduh. Waduh. Keke, keke, keke. Keke, keke. Keke, keke. Iya, bijo. Keke apa? Pacak nih, pacak rai. Cang, dagang. Yang ngono bin puan yang berangkat. Lo bertakon, Cang. Kadi ampun apa? Adi kéja. Niki ampun dagang pé jelema. Nggih, sajan, Bli. Sajan. Dadi ngawak-ngawak lemoné. Maksud, mangké dumun, mangké dumun. Bé jelema napin né, napin né bé jelema. Bok gini sini. Wéh, bok gini sini. Taliwang sakadi orta. Nang awak kok munyi jero. Obat lu. Eh. Wih, kau raja nih. Eh, montong, eh? Dore tangan dong lah. Ayo, inget, inget, ah. Tangan dong lah. Eh, montong, eh. Sunat deh. Ah, tadi itu. Yukti mah bener. Eh, déwa, déwa dagang ajak dadu. Ken, ken. Jak mula cara orta ni di peken tau ada dagang nasi ngadep lawar. Nasi sané kan kepirongan. Dong jani tawang waké. Engkén. Saja cara satuané nyén sujatiné nyai ajak dadu. Yé. Yén amoné jegég titiangé pang jero uda uning, titiang nénten ja wénten titiang kios wantah pianakipuné Ki Balian Batu. Sayuwakti wantah titiang sareng kalih Luh Wali sareng Luh Géro. Odong niki pianak nika Balian Batu. Sayuwakti. Beli beneh cara orta né. Beneh nih, Pak. Ih, panak Balian Batu di Indonesia. Aku biang mungkin. Hei, Yohan itu mah bener. Pianak Ki Balian Batu. Sayuwakti titiang pianak Balian Batu. Lo siapa napi? Bener? Ya, dua nak menit lo. Ya, kayak nonton. Ada nak menit. Ayo, elang, elang. Ayo, elang, elang. Ngoyong ke dia nak. Enak sekali. Kéngkén kayun jero né, siapa napi? Sing cang menang. Jeroné, jeroné, dia Ki Balian Batu. Yén saja panak I Balian Batur beneh terus satu. Mangkéngkén. I Balian Batur bisa ngeliak. Da ngawag-ngawag mamunyi, da ngawag-ngawag raos, kondén bé nepuk kan suba ngorta. Sayuwakti. Sing cara tanduk. Yén saja panak Balian Batur, sing Balian Batur. Oh. Iba nantang waké kéto. Sing gelah pan iba ngamah nasin waké, waké ngamah iba jani reraman waké bakal tantang iba kéto. Yén reramané bisa ngeliak, panakné pasti panak liak. Sing ada inané macan, panakné bojog. Kondén karuan nah, kondén karuan. Do kondén anak mara masakut kadén tinggi nah. Do anak mara panak liak bisa ujang kadén. Nah, do kadén mara liak. Dados. Nah. Yén saja iba prawira, yén saja iba wanén, jani iba kai bakal ngguin reraman wakéné. Cén, alih yo dén mai. Guru. Mriki, Guru. Tulung, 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 tulung. Né Balian Batur. Niki Balian Batur. Wah, Gus Meli uli sam-saman né. Wéh. Tawang, né tawang. Adi, adi, adi berah jadi Balian Batur. Aja wéro. Sing dadi orahang nyatané. Bapa nak sebenarnya seorang CEO yang menyamar menjadi kakek Zeus. Sugra sisip titiang, Guru. Oh, tiang apa? Niki jatma niki rauh wusan ajak nasin titiang. Guru niki? Nggih. Guru SMA 1 apa SMP 1? Pramananda apa bangkrut? Yén nak guru nika, nika reraman titiang. Pegri mara kal reuni. Gua meli baju ji 100. Kelas, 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 boyo. Niki rauh nyenguk titiang adol bé jelema. Yén asapunika, baosipun satmaka ipun pranagata ring guru asapunapi kayun gurune. Paricode. Nah, kan. Sama kanan tiang cepeng kanan di lemah keluar. Hei. Andesa Gumiar. Yé, dong né Bandesa Gumiar kéto. Mula sing met-met di déwa, uli di jagat Mengwi né. Ngawé cemer, ngawé rered wibawan di Balian Batu. Mara cén prakanggo, mara cén kaseksaraan gumi kéto. Uling pidan cén sakit atin waké. Kayang jani sing suud-suud di balasan. Sang apa marmitan yan sira yayo demi di Balian Batu ana mari kanang tledungnya. Apa ke bawena waké ada di tledung inya pancai nawang. Sangkaning Raja Pisuna tekap sira Prabu Mengwi tan ada wali. Ulian pisunan Prabu Mengwi né waké ada dini né sing genah-genah. Jani sing suud-suud ia ngalih kegelih. Kanggo kéné caran Prabu cainé kang ngalih. Sing suud-suud ngalih kepelih di balé batur. Beliau apa orang tu? Kéngkén, eh, balian batur. Emang mungkin bagi. Wih, muding, muding. Awan nih kemarin. Jam 1. Wan sayuwakti kita ngomong. Kawisesa. Muni aja. Nah. Oktoban kawisesan ini. Eh, balian batur. Do ngaé pisuna ngawak. Pada kanti di jagat ledung inyah purian Raja Pisuna, Ida Prabu Mengwi kéto. Apan ana telik sandi marikanang Mengwi, apa waraha lawan sira Hyang Nata. Ki balian batur anglaraka ikanang desti ring jagat. Yén buktiné. Liu panjaké ngutah mising. Nyén ngrana. Mara nak ngutah mising suba rauh sang bapa ring rana. Jadi kéné, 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 Po. Jani bapa sih. Adi, Po. Nyén. Ru. Oké, kéné Ru. Kéné Ru, Ru, Ru. Oh. Jadi do liu ngraos. Ini. Oh. Do liu ngraos. Yén batang ané liu di pidan liu ada. Ané jani pamragatné bukti suba ada. Nasiné misi bé jelema. Liu satua uling pidan. Ada di peken cau nak madagang nasi mabé jelema. Tiang sing ugu. Apan yén tan ana bukti, tan ana saksi, ana ilikita. Yén sing ada macatet, yén sing ada mabukti, yén sing ada masaksi, sing kal ngugu tiang, tiang mau. Yén asapuniki wiwilan asapunapi guru? Yan mingkéné kekanan wicara. Sayuwakti. Genit di balian batur tadi kakas. Pocol nyai luung, pocol nyai beneh, pocol bacang nyai luung-luung, jani kok kéné katepuk. Jani kéné. Kéné, Bli. Mingkéné. Mapan jani suba bukti menjadi saksi. Oh, jani jalan ados, kéngkén penekané yo. Ini nah balian batur. Waké suba nawang yén balian batur sakti, liu ngelah sisia, ngelah pasraman di Gedung Minyak Karang Kedangkan, ngelah panak jegég, madagang, yén mantes dadi suba apa adané guru, kemudian kanti nunang awak, kal ngadep madedagangan. Nganti madedagangan. Guru, yén sampun niki wicarané, sampun panjang lebar malih. Sayuwakti, mangkin panjang percuma. Tuh, dia mau purwa daksina jak cicing ini. Ya, antoning sama kanu. Ah, ya niki kena. Mangké anté kakena. Apa pun adian ya, ya. Apan cai nagih jani, bo. Dadi apa waké ulian cai wa mangjalan jani bakal. Wagan pada tamang laras itu. Nah. Siaga, siaga, Dewa. Nang kéto. Misi tanah. Yén sing masa negakin gedebong, dong masa belus jite. Usan yén ora balian batur ngaé nak mising. Liu ja nak sakti di Mengwi. Adi balian batur kalau ora. Eh, mangké anté kakena apa penadé kaya siki? Oh iya, ayo, Bos. Dadi apa waké jani? Guru. Yang apa itu mangké? Yén mangkin sapuniki kadi rasa nundut macan medem mangkin, Guru. Bapa nengil-nengil pisunang. Sayuwakti. Masa. Oh, masa belus jite. Sing merasa belus, tano. Yén sing masa belus ngudiang debrat. Mulian cai kemang jalan. Bapa jengah. Jengah. Sing masa ngudiang bisa. Guru. Kéto ngranang. Yén sing masa ulian bisa ngudiang jengah. Ngudiang misi berangti. Koné suba teleb nglarang sastra. Oh. Sang Hyang Sastra Aji mebek di paban. Sakéwala. Nu ngelah sipat kebrahmantian. Kebrahmantian. Tuh, kuné musuh mapara ri awak. Aweh tutur kita lawan sira. Iyo, cai mumuni cara jangkrik muani. Sing ngomong tutur nak ngomongané seken. Wani kon mang jagat anu dua, kalau anjir Darma satu lawan Darma. Jagat ada dua, ada Darma satu, ada Semua ngajak babah-babahan, ngajak-ngajak. Kita ngelaraken Darma satu, Darma ya, ya, itu ngulun ngelaraken Darma wiji, Darma juga kan anjir. Oh, sing suba. Yén tuni orang kéto dong pragat suba. Ngangken. Ngangken. Cara i kedis buah. Ah, dah. Jang beduur cék ya putih. Oh. Jangin pamor dong putih warnan. Di suba memunyi kéngkén munyiné. Gila lu nyata. Wah, munyi. Satmaka i kedis buah nyén balian batu. Ngangken sing ada pelih. Ngangken sing ada pelih. Ngangken sing ada ngaé sakit. Kéwala di suba lantas bakat pentil, ditu memunyi. Ditu malu lantas. Kénten niki. Sampun menang nggih. Lawan dia lawan. Cicing singal saja ceban cantik kebong naki kerenas. Liona munyi saja téh. Ratu Guru, yén asapuniki parindikané Guru, durus-durus yang laksanayang. Napi kayun Guruné, pang maciri, pang majanten kayunipun Guru. Sayuwakti Guru. Nawang nyén. Kenapa ya niki? Ngene. Né bebendésa gumian. Yén kanti bendésa tuun mai ka jagat Redung Indah. Nureksa peken cau, yén sing ada biuta, sing teka utusan puri mengui. Oh, sing yén gumanti. Puri mengui maksud itu, yén sing ada telik sandi ané ngaba satua, duk kapan puri mengui, da teka lakar mengui, lakar utusan. Ada andus. Sing sang pinaka naranata, pinaka tedung ikanang buana, angawit dis ikanang parajana. Patutné dadi raja, patutné ngamel jagat, ngaé luung di guminé sebenarné. Ngaé tis guminé to. Nanging kéné polah sang naranata, sang kadi sang maraga tedung jagat. Ngawé panas, kadi kidang mangup maring soning daru geseng, tan ada gunané. Nah, yén kok kéné solahné, sing ada lian cara kidang ngoyong di daru panasé, kebus. Ngoyong malu. Kéngkén. Nyatuang matan ai satmaka nata, sida ngaé terang di gumi. Saja. Kéwala ingetang nak masih. Kéngkén. Di apa gunan matan ainé? Kan sing manurus kéto. Nah, kamu ibu kan pakai ringu sing. Jadi kéné, Bli. Yén sing ada matan ai, dong sing galang bumi. Yén ada nak masuk kebus, sing ngemonang ibu né. Sing inget ya, Wiwi. Kéngkén. Sang Hyang Surya ana rikalaning siang. Nah, Surya to nak ada di siang hari. Mamadangi kanang buana kabeh. Né to, ané nyinarang jagat. Sang Naranata ngelah pagaé kéto. Sang Naranata ngelah pagaé. Yén bapa satmaka nular Sang Hyang Candra. Né, yén tiang yén tuladan Ida Sang Hyang Ratih. Mula tetujon bapa pesu di peteng-peteng. Ngoyong malu. Ngaé galang, nak pang sing kepeteng. Iya, Candra ngaé terang tatkala latri. Nggih, ada nak Bulana ngaé galang di peteng. Di petengé. Kéwala sapi. Sapi. Nah, bulana alan ada tejan Ida Sang Hyang Surya. Aduh. Yén pas matan ai kelawaning bulan, mapepedeng tongos ajak ya i gumi, ditu ya metu tilem ama madan bulan mati, karena pantulan cahya sing ada. Uling pidan bulan mesuang teja. Ini jam sing dia nembok nama bulan purnama. Bulan purnama aku tak pernah lihat karena kemarin pulang. Ari wau samangkana atian cepeng karna. Oh, mangkin. Ayo, Ati Guru. Marahlah dia. Gumiar kantekanin celakanmu makadua. Eh, celak. Bendésa Gumiar ajak kantek-kantek di mengwi. Yan duhu kita Balawira, ayua saking wak kita, ujaraken di kandang saudara. Eh, sing suba pesu. Sing. Dong ulian wak bong cici mengwi. Nah, jani kéné. Kéné. Yén saja ia balian batur mawisésa, dané gua Bendésa Gumiar masih mawisésa, jalan jani centokang di titi kati, mapapas pajalané, nyén iané saja rakaran ulu. Bapa nyalan ané madan kadarman sing dadi masiap mati-mati. Sayuwakti. Saking endi kunang sakti to, pira kunang sakti to? Nah, jani cai ngemang jalan, uling dija kabisan jani, dija jani kabisan cai. Saking adnyananku, kita aperang lawan ula. Nah, uli adnyana jani lawan cai.